E a fua mai maunga le manui o se nuu. E a fua e ona tātou si i le pi inga man whaafutai nei fo i aso fau. Ai usi mai al whaafonga. I se tautua whaopopole nei alau Samoa Entertainment TV mai e pia ma nā tamua. O sa wanga o le tau whawalea lea o lo polonga i se vaenga o a inga, ai mai se i le tu tau whamlanga inga ma wha tau ngā ta vale. Ai o le maona ane o le ingoa o le tasi tina talavau o lo ia whawalea tangata e whailo na ofisa malanga. O le tinale o le whaatasi o na ia whawalea tangata le whainga o pepa malanga ma wha o tanga la tau tupe. Ai o ta ua le ofisa malanga na solo ane iai tangata e whaasino se iai e lea tamaitai. O le whaate ia o le ofisa, ona o le whaitasi ona tu maulalo e lea tina lo na ofisa malanga. O le vai aso taluai lea na o anei se tama o lo whaatali pepa liliu o lana whanau. Wa uma ona ave i le ofisa malanga, mai wa uma foi ona whaaulua tu i whaamasinonga. Ai o le taimi lava na te eti e le tina tau whawalea lea i le tawalea le tama, lea o lo talia pepa lana whanau mai a taua tu iai. O le ofisa malanga le nae whai ei pepa liliu o lana whanau, e le whaamaoni, ai o ia e whai ngā ruenga i le ofisa o whaamsinonga, e tasi lava le aso e whaatali ei ma ua pepa vai tama o lana whanau. Mwhapena e lava na ave ia i le tama lea le tupe, e silia i le lua awheta la ia vave ai o na mawane se tali. Peita e wafiu le tama lea e tatali le tina aluatu le whaamsinonga e lea ise isi whapela e whai ngā ruenga ai. O le tama i tau whawalea lava lea na awhia i fo se ainga le vai aso taluai, ua tā pena le sua vai a le lato tama malanga. Ai tolo atu lava, e le tina tau whawalea lea le taimi e aluai le malanga. Peita i ane, ua i alu, momoli le tusi fola o le tangata le ise tasi ofisa malanga e maasani ai a pia. Matalo sanga ia e whaatope le visa o le tama lea ua tau nuulo na pāsese. Peita ina mawane le ainga o le tama malanga le whaawa wai o na pelo ngia o le lato ainga e le tina lea. Mai loa ane ai fo iu whaita wafe tupe wa uma na lafo mai Australia i le whangai o inga o le visa ma le pāsese ma whao tanga e le tina tau whawalea. O le whai unga fo le vai aso taluai, na maua mai ai fo le ova a le tasi o li isa ave iai whaatuatuanga e lona pule i ngā ruenga whaatino a stasi fo i ofisa malanga ia pia. Ai umane, wa whai fo ia na ia whai ngā visa, whaana nā mai le pule o le ofisa malanga, ma o atuai le ainga le malai waalele, ai le wha amao nia le visa na ave le ali i le ainga na ia whai a pepa malanga. Ai le isi tala toi tuli loa, o le tala le tamai o tusi folau ma pepa whanau ai o tupe, a se vaenga o whai ngā ruenga whaamai tai milena tā pena mo Australia, ma tolo moni masina e o mai nei, e le itoto ngia lava le tele o tupe tangata na awhia i le nātau whavalea, a se li talavau mai whangali. Ai oa ia fola i tangata o lo ia tā o fia pēr tusi folau, e iai malanga lai tau mawhai e tuu iai la tau. Peita e o le taimi nei ua lafo i fono whaavai ai tū malo tangata e o whai ngā ruenga whaavai taimi. O le isi fo i tina o tātou tau fialo na suafa, na ia whavalea fo i se tamā whaiwhi au mai New Zealand, e na te okaina ta avale, ma te tongi e le whaiwhi au le tupe e sili el se fulu afe tā la e o mai nei e le ise ta avale. E iei fo i le tasi tina na ia whavalea, ma atua o se ali e whai ngā ruenga whaavai taimi na te okaina ta avale, ma te tongi fo i ai le tupe e ma atua, ai fo i mai le atali e lea i lava se ta avale. O le whautuanga masani lava wa ai mawhesili mo se whasosoania o le itotongia se tupe tele i tangata e tele i loa. Ai o le tamaa lea na whavalea i le liwina o pepa o lana whanau e le tinata o whavalea. Ua malama muli ane ai ua tuai e silia i le lua awhela na tupe ua ngoto ai. Tato tala tuloa e le o loa tonu le mafuanga o le mu o le maoto o le ainga le ana whaatama ia le afi, i le astofi o le vai aso tauruai le tea o le afo le lima i le vaveau. O le maota o silia le ono sfulu tau sanga le matua, ma e fau i lau papa, pe tai o le vave o le sosolo o le afi, na whaingata ai fo i ona lavea ia le pepe tau sanga mamasina, sa i le poto pito i tua o le maota o le tina ia kisa ma le whanau i tua efu. Na whaamatala le tasi o alo le ainga, o la tauele i momoe ni tulinamu ai sa wha o ngā ili, ele ai fo se o ngā muna ola, peitai, o lo masalomia leisi o le whanau, e lua tau sanga le matua, ua i loa whaola le afi kesi, ne i mea ane, wala ane whaiwhai mea i le afi, i lo lato potu lea na mu wailo na uso pepe.
O le atali i lua tausanga na i fafo i le potu malolo, ina ua tamo e ane le tua fine o lona tamae lawe a iatu tamaiti, peitai, na ala le teine 5 tausanga ina ua fafangu e le vevela o le afi, masawa i fafo i le whaamalama mai lea potu. Ai o le fale ua wawe le talali a le potu ma to uru ifo lau papa ilalo, ma le mawhai ai una whaasawa ina mai le atali ila ititi na i le potu lea. O lo ota oto ai pea i le whale maliu le tino le pepe talia i le whaatananga, a le whaamasinonga i te wai. Ai o le whaafitai e tau a inga i le mamalu le tunu, ua o atua la tof sosoani so o seitu. Le maota lea na mu uma i le whaavai, ma tu ua i le a inga e piu ma se meto tino. O le tama i whale whaatafa o le isi alo kisa i au tafa, o lo o mapuane i ai peitai, o le whale ua mu sa tua fo i ai le tama i whale lea, i le whale ta ele ma le paipa ai o le umukuka. Ua sosoani e fo i ai tua o i tua efu, ai o le mamalu le tunu umo tau singa, e pe na moli mawina mai. Tala toi tuli loa mai a maili whalau loa nupi whai sa le longa i savai i le a pita o pisanga le stona i talua i sulfa te sema e pei foi o na whaia i le stona i luma atu le tu i le loloto i le sofito te sema mō pa anga whai sa o whanga le nupi wha ai o le tuna u. Pei ta i ewi na mō li mawina le ngao o na wha moe moe ai o sao noa le sui al pulengo le nupi wha. Ua o le amatanga lea, ai le ngata i le whalau i loa le wha moe moe, mo le Samoa Medical Health Scheme, o le polkalame fau le nupi wha, e anga wa aile au whaisa o whanga, i whamonianga i tutongia i le nupi wha, le valu se furupa sene o le pili tau whale mai, ma tonga fitinga i au fiai vai la au mata o tonga. Whapena fo i o lātou tau ainga pensiona, i se whainga whaapitoa mai le tau ainga tutongi la fonga le nupi wha. Peitai, ele o iei se whainga e toe whao popo ai nisi tupe tutongi ele whai sao whanga, po o le whai pisi nisi o ngā lue ai. O le polkalame lea nupi whāwo o se whaamanianga whaamama avenga mo ana paanga. A o talo si ai le taime o lai ma le manuia ma itanga o se vaenga o whanau teine o i lalo le vaenga to manga moe popo ngātia. Ai ua whetau i lava ma mea alo whamana o mia mai le official Air New Zealand o baby strollers po ono foa tu lei mo pepe. Ai o ta uele pulengol to manga le Campus of Hope ua o se mapu sanga fo ilea mo tina o whainga luenga volunteer sai ile lotoa. Ewa aita maiti la iti o lo o iei nei. Peitai, na whaaftai a foi, ele fionga i le Pristene sili niuli na jang le mea alo tupe, mai le fale tupe o le BSP, ai o mea ta alo mo ta maiti matau mafa. O le saho wha awau lava leo lau whainga ruenga al faltupe o le BSP, ele ngata ina lato fausia, le fale ai o iei nei ma le umukuka o le whanau, ai o lea ua wha solo atu i mea ta alo masele ni mo le nei tausanga, ai maise o le taimi o whainga mea lo for kirisimasi. Whaftai lau whaafonga anga le tautua whai pea le Samoa Entertainment TV mai Samoa, ili nei fo i tula, mana tamua. Whaftai fo i le Wendy's design o lo i funga lei, mo le ofu mātango fie, ai whaasoi fo ia.